PNTL liuhusi ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Departamentu Investigasaun Kriminál, Departamentu Informasaun Polísia, Unidade F-FDTL, no Servisu Nasionál Intelijénsia, kaptura ona autór prinsipál na'in-haat ne'ebé deskonfia envolve direta ba kazu hadau telefone. Tuir kronolojia ne'ebé iha katak, kazu hadau telefone ne'e akontese iha tersa-feira kalan, loron 21 fulan Maiu tinan 2024, bainhira vítima ho nia oan-feto ne'ebé sei menoridade konduz hela motorizada ho marka Meo Beat 05299 iha dalan Kampung Alor nian, enkuantu suspeitu na'in-rua ho motorizada Meo Beat V 9407 tuir vítima sira husi kotuk hodi hadau tiha sira-nia telefone. Nune'e vítima na'in-rua ne'ebé nu'udar oan ho inan ne'e duni tuir suspeitu sira to'o iha zebra cross loja Sierra nia oin, suspeitu sira lori ai selok tiha vítima nia motór, nune'e vítima ne'ebé nu'udar inan ho oan ne'e monu ba rai no hetan pankadas maka'as. Hafoin vítima sira ne'e monu ba rai, vítima sira ne'e lori kedas ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Maibé vítima nu'udar oan-feto ne'ebé ho naran kompletu Nitusia Fangidae la konsege salva vida, enkuantu nia inan hetan kanek grave no daudaun ne'e baixa hela iha Hospital Nasionál hodi hetan tratamentu. Nune'e iha kinta-feira, loron 23 fulan Maiu ne'e, ekipa konjunta buka tuir kedas suspeitu sira ne'e no konsege kaptura ona sira na'in-lima, no daudaun ne'e detein ona sira iha sela PNTL. No ekipa konjunta mós sei kontinua buka tuir suspeitu seluk nu'udar autór prinsipál tanba nia halai sees tiha. Portantu, kazu ne'e akontese iha tersa-feira kalan, bainhira vítima nu'udar inan ho oan ne'e konduz hela motorizada liuhusi área Kampung Alor nian. Derrepente suspeitu na'in-haat tuir sira husi kotuk hodi hadau tiha sira-nia telefone ne'ebé tau iha jaket bolsu. No vítima inan-feto ne'e tenta atu hadau hikas nia telefone ne'e, maibé la konsege tanba suspeitu na'in-ida ho motór husi kotuk lori ai fai ba vítima nia motór, hodi rezulta sira monu tun ba rai. Suspeitu sira ne'e PNTL liuhusi ekipa konjunta deteta iha fatin ne'ebé la hanesan. Na'in-rua deskobre iha Lahane, no na'in-rua seluk kaer iha Matadouro, enkuantu suspeitu na'in-ida seluk iha área Bairru Pité, Gang 45. No suspeitu sira ne'e ekipa konjunta lori ona ba entrega iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi submete ba prosesu identifikasaun. No kazu ne'e PNTL rejistu ho NUC 0125/24/PNSIC, no suspeitu sira ne'e konsidera envolve iha krime furtu agravadu, ne'ebé previstu iha artigu 253, no previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.